iti dara ni Kristo. Nyati mabalin ko ay subad iti Apo, kadagiti amin nga imbag nga impaay na kanyak mangidatagak to kenkwana iti daton nga inumen. Apagyaman ko kenkwana tain sa lakana. Di ko pati bendisyon iraman na tayo iti dara ni Kristo. Malading itan ti Apo no matay ti maysa kadagiti pinili na adi benda ko Apo agserbi aken ka kasi ti panagserbi dahil di nanang ko inted mo kanya di waya di ko pati bendisyon iraman na tayo iti dara ni Kristo. Iruknoy kuntuken ka ti dato na pagyaman ket idatag kunto ken ka ti kararako iti matang dagiti amin tattao tung palalekto tiin kariken ka. Di ko pati bendisyon iraman na tayo iti dara ni Kristo. Di ko pati bendisyon iraman na tayo iti dara